Ju ju bebon lok, aja gorong bekkune tumi gom ago. Bebon lok, to bage gurinei ikko ganor teaser release oye 3 tarigo August majot, Enter Creation se YouTube channelot. August majo 6 tarigot mui teaser review baneyong, tumi jani no sode se video bo tumi sei pariba. Te bebon lok, icche mui tomare hoi dim ei full music video bo homole release obo. Ekka video bo tumi ses obdi hamakkai gurinei seba de ai. Ene do tumi bekkani hobor po, tobu ekbar mane tomare reminder di dong ai. Actor actress lo akke Dangu Enter Chakma aro Dangubi Jina Chakma. Ei photo bo tumi degor Dangubi ta jala laga jar ikkunu bari je somoy, thik age? Te ikkunu hoi dong, Dangu Entore teyo mane cycle-o gunti bo baje der, full music video bo homole ebo. Full music video bo ebode olode ejette hille, tar mane 1 tarigot September majot benne 7ta baji. Je nahi ebo Songs Enter Creation se channel-o subscribe no goro, sale jadi jadi subscribe goro goi. Ei so no ole bili ye pagra lo mugure bode. Bebon lok, ganno giyonne olode Dangu Somini Chakma aro Dangubi Priya Debbarma. Iyot do Chakma aro Tibire collaboration oye, thik age? Priya Debbarma te olode Bollywoodot actress do sanye, Karishma Kapoor sanye degode, aro tar boyes olode hi hoide, Purnima sanye, mane ekka puro sexy type, thik age? Te bahut gan giye, Chakma gan, Bundugo Goli, Huro Teng, aro Elena Production-ot ikko gan giye, te Nini Maya Jal, se Katti Lamba Ara hoide siyan sangadik guri famous oye, te sibe tumi sei pariba bek ganun. Te cameraman olode Dangu Firoz Chakma, thik age? Te overall mui mone gorong ganno sangadik gurine dol obo, hamakkai gurine siyogoi, thik age? Te se channel-o link-an ba teaser-o link-an mui ei video bo description-ot di dim, tumi jene je siyot sebagoi, siyode upload obo, ejette hille benne 7ta baji, sik gurine mui confirm news piyong producer bottun. Bebon lok, Dangu Enter Chakmar mui biography video banei dong, aro tara interview liyong. Te je nahi tumi no sode oi, se video tumi sei pariba, thik age? Te ei icche update ani iddur, lak pabi obong next video bot, se gomot no gome thakko, bye bye, take care.